Salibonani balaleli lababukeli endaweni zonke lapho elikhona. Ngithanda ukulibingelela ngaleli thuba ngegama elihle lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo ngumfundisi kaKhumalo. Ngaleli thuba siza kuba lesikhathi sokufunda ilizwi lenkosi. Isihloko sethu esiza kukhuluma phezu kwaso sithi sona ngaphandle komuzi, ngaphandle komuzi, kumbe ungathi wena ngaphandle kwesango lomuzi. Ngaleli thuba siza kukhangela ilizwi lethu encwadini kaMahebheru. UMahebheru isahluko ngu-13, indinyana siza kuyifumana kuverse number 12. Uverse number 12 ifunda kanje indinyana: ngokunjalo uJesu laye wahlupheka ngaphandle kwesango ledolobho ukuba enze abantu bakhe babe ngcwele ngegazi lakhe. Siza kuba lomthandazo nxa siza kukhangela le indinyana. Asikhuleke. Baba othandekayo sezulwini, sithanda ukukubonga ngalesi sikhathi lapho siyakufunda ilizwi lakho. Ngithanda ukukunxusa kubana woba lathi lapho siyakufundisisa incwadi engcwele. Sekungani uNkulunkulu othandekayo ungaba lomlaleli ube nombukeli, kungakhathalekile umumo angabe phakathi kwawo ngalesi sikhathi. Wena unguNkulunkulu olothando, nguNkulunkulu onakekelayo. Vuma ukubana nxa siyakufunda izwi lakho ukhulume kithi, sikuzwe, sikudumise, bese siphila ngentando yakho. Sesifundile indinyana, sicela usichasisele. Ngegama lenkosi uJesu yakhuleka, amen. Sengike ngananzelela nxa kusiza ama holiday, ikakhulu i-holiday ye-Christmas, ngiyambone amavidiyo, ngiyambone imifanekiso thize, ngiyambone kubhaliwe kubo WhatsApp. Ikakhulu into enjalo kuyibona ehlezi ngithathekisa, ngizibuza ukuthi kubangwa yini. Ngiyambone ke ividiyo kakhulu yezinkukhu, lapho inkukhu ziyabe zifanekiswe zisiba lomhlangano. Uthole kubana inkukhu lezi nxa zisiba lomhlangano, ubone ke iqhude eliyilo elikhulu lapho lithwele umbhobho, lezi ezinye inkukhu ezincinyane ubone zithwele ingqamu. Khonapho ngaphansi kuvidiyo bese kubhalwa ke ukukhuluma kwezinkukhu. Yebo, siyakwazi ukubana inkukhu azikhulumi, kodwa bese kubhalwa ukubana ziyabe zikhuluma zona zisithi kanti koze kube nini sibulawa na. Umcabango eziyabe ziwuletha laphana yikubana nxa kusiza ama holiday siyaqunywa njalo njalo, tholeke sezithola umbhobho, zithola ingqamu, ukwethusela ukubana ngalesi sikhathi kungabi lo muntu osondelayo. Mhlobo othandekayo, uzananzelela ukuthi umlobi wogwalo uDesire of Ages, ungafunda khona isahluko esithi Calvary, ufunde khona kupage 756 uparagraph 5, uthi yena uJesu esesiphambanweni elenga ememeza esithi khona kuphelile, it is finished ngolimi lwesikhiwa or tetelestai ngolimi lwesiGreek. Kuthiwa uJesu ememeza, umpristi owayengenile ethempelini ukubana ke ayenze iminikelo lemhlatshelo, kuthiwa wayephethe ingqamu yokubana ke aqumele imvu ngendlela ababesebenza ngayo abapristi. Kuthiwa khona ke isandla sakhe saqhuqa umpristi, ingqamu yawela phansi, imvu yaphunyuka esandleni sompristi yabaleka. Ngamanye amazwi, Kuyini okwabangela ukubana kube njalo? Kwase kufikile esigabeni lapho inyamazana ezase zifike lapho ezibonga khona ukubana kambe kusukela emuva le zazilokhe zihlatshwa ekuseni, emini, kusenziwa imhlatshelo ukuze phela abantu bahlanjululwe bathethelelwe izono. Kodwa ke ngalesi sikhathi uJesu onguye iwundlu likaThixo elalithenjisiwe wayesefikile. Yebo, kwakungasadingeki ukubana ke izimvu ziqhubeke zihlatshwa. Yikho ke nxa sikhangela lindinyana esiyifundileyo mlaleli, iBhayibhili kumaHebheru ithi khona ke ngokunjalo uJesu laye wahlupheka ke ngaphandle kwesango ledolobho ukuze enze abantu bakhe babe ngcwele ngegazi lakhe. Kulemigca emithathu esizagijima phezu kwayo nxa sikhangele indinyana leyana. Singakafiki kiyo uzananzelela ukuthi umlobi wamaHebheru, imbali inika ke umlobi wamaHebheru ithi yena ngumpostoli uPaul. Sizasebenzisa yena ke njengomlobi wamaHebheru umpostoli Paul. UmaHebheru ke ubhalwa ke ngesikhathi around AD 45, between AD 5 and 70. Lolu gwalo lwabhalelwani? Lwabhalelwa ukukhuthaza ukuthi ke amaKrestu abambisise ukukholwa kwabo, njalo abambisise ukukholwa kwabo kuJesu, njalo ke lokuveza ingozi yokuhlehlela emuva. So lolu gwalo lwabhalwa ukubana luqinise amaKrestu ukubana babambelele ngaphi? Ekukholweni. Kanti ke njalo lolu gwalo into emqoka lwabhalwa ukuveza uJesu njengompristi omkhulu, njengompristi omkhulu ongakwesokunene sikaNkulunkulu. Kanti njalo engasompristi omkhulu kuphela, kodwa engumahluleli kumbe eyinkosi. So lolu gwalo lumveza ngaleyo ndlela uJesu, lumveza uJesu ke esendaweni ethabanikeleni lasezulwini, hatshi lele lasemhlabeni esilibone lapha nxa sifunda ke kumaHebheru. Now nxa sibuyela kundinyana, ngikhulume ngemigca emithathu esithola lapha kumaHebheru chapter 13 ivesi ngo12. Singabala ke siqalisa kuvesi 11, kodwa ke ngifuna sigxilise kakhulu inkulumo yethu kuvesi 12. Uvesi 11 uthi umpristi omkhulu uletha igazi lezifuyo endaweni engcwele kakhulu njengomnikelo wesono, kodwa izidumbu zazo ziyatshiswa ngaphandle kwezihonqo. Yikho ke sesithola khona uvesi 12 ukuthi ngokunjalo ke uJesu emuva ngale nxa abapristi babesebenza babethatha ke izidumbu zezimvu lezamathole bachise phandle kwezihonqo, bese besiyangena legazi endaweni engcwele engcwele ukwenza indlela yokubuyisana. Lokhu ke ungakuthola kuLeviticus chapter 16, uthola ke lesikhuluma ngayo. Na uJesu kuthiwa khona ke ngokufananayo njengoba ke yena esethethe indawo kampristi omkhulu, kuthiwa khona ke wangena ke etabanikeleni lasezulwini. Engakangeni ivesi ithe khona ke laye wahlupheka ngaphandle kwesango ledolobho ukuze enze abantu bakhe, number 1, babe ngcwele ngegazi lakhe. Sifunda khona phana. Na kuyini esikuthola laphana? Kuthiwa khona ke uJesu nxa wayengenile ke endaweni eyingcwele, injongo enkulu yikubana enze abantu bakhe babe ngcwele, babe ngcwele. Ibala elisetshenziswe laphana liveza umumo okuthi khona abantu kufanele babe nomahluko. Setshenziswe laphana ke ngolimi lwesiGriki nguhagiazo, kusithi ukuthi khona ke laba bantu babekwa eceleni, babe ngabahlukileyo, babekwa eceleni, babe yisizwe esingcwele, babe ngabantu ke abakhethekileyo. Lalela othandekayo, bukela othandekayo, uJesu injongo yakhe yokubana aye sethempelini lasezulwini, yokubana enze mina lawe sibe ngabantu abangcwele. Siba ngabantu abangcwele njani? Kuthiwa ke kumele asehlukanise lakho lokho okungcolileyo, to separate from profane things and dedicate to God. Ukuba sehlukane lezinto ezingahlambulukanga bese sinikelwa ngaphi kuNkulunkulu. So injongo kaJesu yokubana abe sendaweni engcwele engcwele yikubana enze mina lawe sibe ngcwele. Usenza sibe ngcwele ngayiphi indlela? Xa ukhangela njalo sibuyela evesini, uthi yena-ke enze abantu bakhe babe ngcwele ngegazi lakhe. Ukuba ngcwele kutshoni? Kutsho-ke ukwehlukana lakho konke okuphambene lentando kaNkulunkulu. uJesu ufisa ukubana abantu bakhe babe ngcwele ekukhulumeni, babe ngcwele ekuhambeni, babe ngcwele ekugqokeni, babe ngcwele ekudleni. Ngoba phela nxa uJesu engenile endaweni engcwele engcwele, umsebenzi wakhe omkhulu ngowokwenzani? Ngokuhlambulula ithempeli ngaphi? Ezulwini. Kusithi ukuthi khona-ke nxa ehlambulula ithempeli ezulwini, kumele ukubana-ke amathempeli ayimi lawe, ngoba phela uKorinte uyasitshela 1 Corinthians 6 ukubana-ke imizimba yethu le ingcwele ilithempeli likaMoya oyingcwele. So ngamanye amazwi kutshoni lokhu? Kutsho ukuthi khona nxa uJesu ehlambulula ithempeli lasezulwini, kumele ukuthi amathempeli ayimi lawe emhlabeni kumele sihlambuluke ngendlela enjalo. Yikho-ke umlobi kaMahebheru esithi khona-ke wahlupheka-ke ngaphandle kwesango ukubana-ke enze abantu bakhe babe ngcwele. Ubenza babe ngcwele khona ngegazi lakhe. Lizananzelela mlandekayo kanye nombukeli ubaba waHebheru chapter 9 uvesi kungelika 12 uyasivezela ukuthi uJesu lo wangena ngayiphi indlela. Ake sifunde ngamafitshane. Ithi yona kuvesi 12 Hebrews chapter 9, kangenanga ngokusebenzisa igazi lembuzi loba elamathole, kodwa wangena kanye kuphela endaweni engcwele kakhulu ngegazi lakhe, sethole ukukhululwa okunaphakade. Igazi lezimbuzi lezinkunzi lemilotha yamathokazi ukufafazwa kulabo abangahlambulukanga ngokomkhuba kuyabangcwelisa ukuba babe ngabahlambulukileyo ngaphandle. Pho igazi likaKristu owazinikela engelasici kuNkulunkulu ngomoya onaphakade lizazihlambulula kakhulu okunganani izazela zethu emisebenzini edonsela ekufeni, ukuze sikhonze uNkulunkulu ophilayo. Yiyo le indaba ebengikhuluma ngayo, ukuthi khona-ke uJesu-ke ujonge ukubana ahlambulule abantu bakhe ngani? Ngegazi lakhe, ngegazi lakhe. Kusitshoni-ke lokhu? Kusitsho ukuthi khona ngaphandle kokuchitheka kwegazi kakula kuthethelelwa kwezono. Kusitsho ukuthi khona-ke mina lawe silalo ithemba lokusondela ngesibindi esihlalweni sikaNkulunkulu sithole intethelelo. Nxa endulo ngale igazi lezimbuzi lamathole lalibahlambulula ngokomkhuba labo abayenze icala, kukanganani-ke igazi likaJesu elachithekayo ukubana lihlambulule bonke labo abavumayo. uJohane oqala ngo-2 ivesi ngelika-1 abe sesithi, bantwabami, ngililobela lokhu ukuthi lingoni. Uba umuntu esona, silaye umpristi ummeli kubaba, uJesu Kristu olungileyo. Yena uyinhlawulo yezono zethu, kungayisizo ezethu zodwa kodwa lezomhlaba wonke. Mlathandekayo, lithuba elihle lokuthi khona nxa uJesu esasendaweni eyingcwele, nxa uJesu esasethempelini njengompristi omkhulu, mina nawe sisondele kuye ukuze sithole ukuthethelelwa ngaleli gazi. Yikho umlobi kaMahebheru ethi khona-ke wangena-ke wahlupheka ngaphandle kwedolobho ukuze. abantu bakhe babe ngcwele ngani? Ngegazi lakhe. Ngamanye amazwi, igazi likaJesu lilamandla lokubana likuhlambulule isazela sakho, likuhlambulule kukho konke okungabe kuphambanisekile. Ngamanye amazwi, nxa uJesu ke engenileke ukubana abe ngumpristi omkhulu, kumele sithathe ithuba lokubana ke sisondele kuye. Xa sifunda umlobi wogwalo uGreat Controversy, ungafunda umlobi wogwalo uGreat Controversy, isahluko esithi sona Snares of Satan, uchapter 32, iparagraph yokuqala iyachasisa ukubana ke phakathi kwempikiswano enkulu uSathane kuyini akujongileyo. Vuma ngifunde lapha, ngizafunda ngolimi lwesikhiwa bese ngitolika. Uthi yena nxa ebhala, "The great controversy between Christ and Satan that has been carried forward for nearly 6,000 years is soon to close, and the wicked one redoubles his efforts to defeat the work of Christ in man's behalf and to fasten souls in his snares, to hold the people in darkness and in penitence till the Savior's mediation is ended, and there is no longer a sacrifice for sin, is the object which he seeks to accomplish." Now, kuyini uthola la? Uthola impikiswano enkulu phakathi kukaKristu loSathane, yona ke iliwa okungafika ke iminyaka ke ezinkulungwane eziyisithupha, kuthiwa masinyane iza kuvalwa. Kuthiwa ke omubi kuyini akwenzayo? Uyengezelela amacebo akhe ukuthi khona ke ehlule umsebenzi kaKristu. Kuthiwa ukwenza njani lo omubi onguSathane? Kuthiwa khona ke ufisa ukubandezela abantu besemnyameni njalo besekuthandabuzeni, kuze umsebenzi kaKristu wokuncenga ezulwini uze ume. Kuthiwa khona lokho engakwenza, ngemva kwalokho kuyabe kungasela kuthethelelwa kwesono. Kuthiwa yiyo injongo afisa ukubana ayenze. Mlalelo othandekayo, mbukelo othandekayo, yiyo leyo indaba uSathane ayilwisayo, ngoba uyakwazi ukuthi nxa uJesu engenile endaweni engcwele engcwele, likhona ithemba kuye odangeleyo, likhona ithemba kuye odidekileyo, kukhona kuthethelelwa kungakhathalekile ukuthi umuntu uhambe wafika ngaphi, kukhona ukubuyisana loNkulunkulu. Kuthiwa ke injongo kaSathane yikuba ke ababandezela abantu besekuthandabuzeni, ababandezela abantu besemnyameni, umsebenzi kaJesu endaweni engcwele engcwele, umsebenzi kaJesu wokuncengela uze wedlule. Ngemva kwalokho abantu bazabe sebelahlekile. Okwesithathu esikufumana laphana, kuthiwa ke uJesu lo wahlupheka ngaphandle kwesango, wahlupheka ngaphandle kwedolobho. Kungani kanti uJesu wahlupheka ngaphandle kwedolobho? Lizananzelela ukuthi khona ke bonke ke ababekuthiwa bayizigangi, bonke ke okwakuthiwa bonakele, babebulawela ngaphandle kwedolobho, babengabulawelwa phakathi kwedolobho leJerusalema. Ngokufananayo uJesu simfumana ke efakwa ke icala lokubana ke yena uyisigangi, yena criminal. Yikho uJesu ke wabulawela phandle kwesango. Malibongwe izulu ukubana kwenzakala ngaleyo ndlela. Ngani na? Ngoba phela iBhayibheli lithi khona wahlupheka ngaphandle kwesango, ngoba phela ngaphandle kwesango lomuzi yikho lapho kutholakala khona abantu abanengi, abantu abonakeleyo. Yikho uJesu iBhayibheli ithi wahlupheka ngaphandle kwesango lomuzi. Mawufunda ke uSambulo chapter 22 uyasivezela ukuthi khona ke nxa abangcwele sebesindisiwe ngaphandle komuzi kulabantu abanjani. Yekela ngifunde Sambulo chapter 22 iverse 14 usiya ke 15, ithi yona iBhayibheli, babusisiwe lapho abagezisa izembatho zabo ukuze babe lelungelo esihlahleni sokuphila, njalo bangene ngesango edolobheni. Ngaphandle kulezinja, labo abenza imisebenzi yobuthakathi, izifebe ezixhwalileyo, lababulali, labakhonza izithombe, labo bonke abathanda inkohliso njalo beyenza. Chapter 21 verse 8 ukhuluma ukuthi amazwi afananayo. Uthi yena, kodwa abagwala, labangakholwanga, labaxhwalileyo, lababulali, leziphingi, labathakathi, labakhonza izithombe, labo bonke abaqamba amanga, indawo yabo izakuba sechibini lomlilo wesolufa ovuthayo. Lokhu yikufa kwesibili. Yiyo indaba, mlaleli othandekayo, mbukeli othandekayo, ukuthi uJesu wahlupheka ngaphandle kwesango, ngoba ngaphandle kwesango yikho lapho kutholakala khona izoni eziningi ezibaliswe kusambulo ngale. Yikho wahlupheka ngaphandle kwesango ukuze phela abesengena labo abazavuma. Nxa engena, iBhayibhili kumaHebheru 9 verse 12 ithe khona wangena ngelakhe igazi elilamandla. Ngaleli thuba, mlaleli othandekayo, mhlobo othandekayo, ngithanda ukubana ngikunxuse ukubana-ke silaye uJesu owahlupheka ngaphandle kwesango. Kungakhathalekile ukuthi thina-ke esingaphandle kwesango singabanjani. Yebo, singabe singababulali njengokutsho kweBhayibhili. Yebo, singabe siyizifebe ezinkulu. Yebo, singabe siyilabo abangakholwayo, abathandabuzayo. Yebo, singabe siyilokhu nalokhuyana okulotshiwe eBhayibhilini, kodwa makabonge uNkulunkulu ngoJesu, ngoba iBhayibhili ithi yena uJesu ofananayo wahlupheka ngaphandle kwesango ukuze phela ngegazi lakhe ababuthe bona labo abangaphandle, abangenise phakathi emzini, ukuze phela babe lelungelo lokubana badle isihlahla sokuphila. Yikho-ke, mlaleli othandekayo, umlobi kamaHebheru uyasinika-ke intshukuntshu, uyasinika-ke encouragement, uyasiqinisa ukubana sisondele ngesihlalo, sisondele ngesibindi esihlalweni somusa. Uchapter 10 kumaHebheru, uvesi number 22 uyakubeka kucace, uthi na kasisondele phansi kukaNkulunkulu ngenhliziyo eziqotho, ngethemba elipheleleyo lokholo, sibe nenhliziyo ezicheliweyo ukuba sihlanjululwe isazela secala, lemizimba igeziswe, imizimba yethu igeziswe ngamanzi ahlanzekileyo. Ngakho-ke ubizo olukhona, mlaleli othandekayo, yikuthi-ke kasisondele ngesibindi lapho umusa usasekhona, lapho isango lisasekhona, lapho uJesu esasengumpristi omkhulu endaweni yasezulwini, kuthabanikele lasezulwini. UmaHebheru uthi yena-ke kasisondele ngesibindi, ngoba uJesu-ke ujonge ukubana-ke ahlambulule abantu bakhe ngani? Ngegazi lakhe. Injongo kaSathane, njengoba sifundile kumoya wesiprofethi laphana, yikubana-ke abambe abantu besemnyameni, abambe abantu bedidekile, baze kulahleke kuze kudlule ithuba. USathane ungcolisile umhlaba, uSathane ungcolisile ngendlela eziningi, ufakile-ke izinto eziprofeni, izinto-ke ezinyanyekayo emhlabeni, ukuze abantu bangcolise imizimba yabo, ukuze abantu bangcolise ukholo kwabo, ukuze abantu bangcolise amathempeli ayimizimba yabo. So uSathane ufakile ama-drugs, ufakile untengu, ufakile-ke izinto eziningi, ufakile-ke ubutabane, ufakile konke lokhu ukuze abantu babe ngabangcolileyo. Kodwa siyabonga uNkulunkulu, ngoba uthi yena-ke uJesu wahlupheka ngaphandle kwesango ukuze enze abantu bakhe babe ngcwele ngegazi lakhe. Ngaleli thuba, mlaleli othandekayo, uJesu lokhu ebiza ukubana lapho-ke ngisakumele, lapho-ke ngisasendaweni engcwele, ngahlupheka ngaphandle kwesango ukuze ngifinyelele abanjalo, ukuze ngifinyelele abadidekileyo. Kungenzakala ukubana, mlaleli othandekayo, udidekile, kungenzakala, Mlalelo othandekayo, mbukelo othandekayo, ukudangele ngezehlakalo ezenzakalayo, ngithanda ukukunika ithemba lokubana silaye umpristi ezulwini, uJesu, olokhu elindile, elinde ukubana mina lawe size ngesibindi, ukuze phela asihlambulule ngegazi lakhe angena ngalo. Ngicela ukukuncenga ngaleli thuba, mlalelo othandekayo, ngicela ukukuncenga lokukunxusa ukubana uJesu ulokhu emile endaweni eyingcwele, ukubana-ke akuhlambulule, angihlambulule, ukuze phela ngibe lelungelo lokungena esihlahleni sokuphila, ngibe lelungelo lokudla isihlahla sokuphila mhla uJesu ebonakala. Ubungeke waphakamisa inhliziyo yakho lapho khona, mlalelo othandekayo, umkhangele luJesu owasenzela indaba emangalisayo enjengayonale. Ubungeke wanikela eyakho impilo, ungeke wanikela imuli yakho, ukuze phela ekugcineni kwakho konke mina lawe sithokoze, ngoba uJesu esenzele indaba emangalisayo. Wasilanda ngaphandle umuzi, wasilanda singelalo ithemba, wasinika ithemba. Nikela impilo yakho, nikela inhliziyo yakho, ngoba iBhayibheli lithe kasisondele ngesibindi esihlalweni sakhe ukuze sithole ukuthethelelwa. Asikhuleke ndawonye, siwadinga amandla kaThixo, siwudinge umusa kaThixo ngalesi sikhathi. Baba othandekayo sezulwini, siyabonga ithuba elimangalisayo osinike lona lokubana sifunde ilizwi lakho. Siyabonga ngoJesu owahlupheka ngaphandle kwedolobho ukuze abaphumileyo abangekho phakathi komuzi bangeniswe ngegazi lakhe. Siyabonga njalo ukubana injongo yakhe ukubana asihlambulule, kungakhathalekile ukubana singabe sesiduhe kanganani. Siyabonga ithemba lokubana ulokhu emile, kanti ke umkhohlisi uSathane ujonge ukubana asibandezele emnyameni umsebenzi wakho endaweni engcwele engcwele uze wedlule. O uNkulunkulu olungileyo, siza umlaleli, siza umbukeli, uze usize nami, ukuze uNkulunkulu olungileyo singalidlalisi leli thuba lapho uJesu esasincenga, esasibiza esendaweni engcwele engcwele. Sinikele izimpilo zethu kuye ukuze asamukele ngoba kuphela sibe lelungelo lokudla isihlahla sokuphila, singaphindi sife futhi. Kuyikukhuleka kwethu ngaleli thuba, egameni lenkosi uJesu yakhuleka. Amen.